Follow nyo sa Angelin's Vlog. Angelin's Vlog, more followers to come. Shoutout sa Angelin's Vlog. Let's go. Ako nga pala si Dudut lang. Please like, comment, share, and subscribe sa Angelin's Vlog. Tapos, panoorin natin yung video niya. Nakakatawa yan siya eh. Lakas mag-joke yan. Parang si Eddie Murphy. Shoutout kay Angelin's Vlog. Ayan. More content. Ayan. Galingan mo palagi. Yan. Happy birthday, Merry Christmas, Happy Valentine's, lahat. Yan. Shoutout nga pala sa Angelin's Vlog, more followers to come. Mag-subscribe na kayo. Hi kay Angeline Vlog, more followers to come. And Shoutout sa'yo, Angelin's Vlog. More followers to come. Hello, Angelin's Vlog. I-follow niyo siya. Happy New Year! I love you! hi guys, i-follow nyo na si Angelin's Vlog. Ayan, ito siya. Ayan, follow nyo yung content niya guys. Hi, Angelin's Vlog. More followers to come. And God bless you. See you soon. Hello, Angelin's Vlog! More followers na no? Galingan mo pa! Shout out Angeline Brad! Shoutout sa Angelin's Vlog. More power and more followers here. Hi, shoutout to Angelin's Vlog. More followers and more content soon. Yo, shoutout po sa Angelin's Vlog, more followers to come and more powers to come. God bless. Shoutout kay Angelin's Vlog, more followers to come. Follow niyo siya para updated kayo sa mga video niya. Power sa inyo dyan. Peace! Shoutout sa vlog ni Angeline. Subscribe mo sa kanya. Yo, shoutout sa Angelin's Vlog. Subscribe na kayo sa channel niya at mag-follow at ayun lang.